Готов ли си бе, тате? Бобане, тако ли се прашуем? Готов ли си бе? Кой те научи такой? Па мама ме научи. Вика, иди види татко ти готов ли е. Я съм спреман, а не готов, бобане. Еве, завърши с кондицион тренинг. Абе, тате, па я те виду нещо се спремаш, ама що се спремаш? Кодива се с майко ти. Да играмо топко. Три полувреме, шест край на мали голчиня. Кой изгуби дава вечер? Тате, па къд си бе ти постоян бутри тая топко, бе? И знаеш, ама си смешано тия гачи от твой домачинско майце? Баба, не бе, синка. Ти си млад, нищо не разбираш, бе. За време ранее, у Куманово, имаше само един шнайдер, што шиеше гаќе за физичко. Делегат. Бог да му душу прости. Не мога да ги најду тие што ми ги шии у осмо отделение, па мора овој да облечу. Оди види мајка ти докуде е. Хајде. Каква сам играл, бе, футбол за време ранее. Варам, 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 по фуп, меѓу ноги. Тате! Знаеш што? Виде, тате, мама тражи нещо у шифонери, много е люта! Знам што тражи, бобане. Три кога тражи од осмо отделение. Она каква мечка се е направила, она не може да улегне у нега сега, бобане. Зато е нервозна. Оди, види сега докуде, ајде, оди, ајде. Е, па колко сам бие развије, бе. Одно снага, бе, не ми сичи, бе. Тате, сега читам, мама га оставила овој лишче на стал и вика, ја футбол нема да играм. Па не мора да игра футбол, ако нече, нека седи на гол. Ама, тате, слушай, пишуе после му продолжетак, много сам нервозна и люта. Ете ви ги шпагете, па сами си ги правите за вечеру. ПС, ја отиде да поседу куде комш. Ха, лисица, она ли што много знае, него нервозна сак, па и ништо нече да го направо. Тате, а ја да те прашам нешто. За време раније, кај сте си били у војску, мама, зашто не е била у војску? Бобане, бобане, што збориш? Замисли го бе, она нервозна и љута како сега, бе. А калаш ников в руке. Па тој свија ми има да не изтепа, бе, бобане. Оди, стави ги тие шпагети да се вари, вај. На тројку ли, тате? На тројку,